Ya tengo usando bastante tiempo mi teclado y últimamente he estado sonando como un chirrido de puerta. Algo de terror. Sonaba así realmente. Entonces me pregunté cómo puedo solucionar esto y se me vino a la cabeza utilizar afloja todo. En este caso yo voy a utilizar de la marca Trooper. Sirve bastante para los circuitos eléctricos. Si tú vas a usar algo parecido, pregunta si se puede usar en circuitos eléctricos, porque si no lo puedes malograr tu teclado. Entonces empecé a echarle a todas las teclas. Y quedó perfecto.